Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão husu ba servidór Estadu atu esforsu an hodi hadi'a povu atu ninia moris. Xefe Governu hato'o ida-ne'e bainhira sai inspetór ba serimónia isar bandeira semana dahuluk, fulan ikus tinan 2025 nian, iha kampu Oebau, Oekusi, segunda-feira, loron 1 fulan Dezembru ne'e. Iha diskursu PM Xanana husu ba funsionáriu públiku sira iha RAEOA atu korrije no hadi'a di'ak liután servisu iha knaar fatin, hodi hadi'a rai Oekusi ba oin. Teste ida ba atu ninia oan sira. Saida mak atu hadi'a di'ak liután, tenke hadi'a di'ak liután. Para labele iha munisípiu sira hotu-hotu labele sai ida ne'ebé ikus liu. Ha'u hatene katak sei la akontese. Maibé ne'e presiza esforsu imi-nian. Hasai tiha egoízmu. Hasai tiha loke an. Ko'alia ba malu, tanba saida mak ita atu rezolve de'it problema rai ida-ne'e ho povu ne'ebé sei kiak. Ajuda malu hanoin. Ajuda malu buka solusaun, buka opsaun ne'ebé di'ak liu, solusaun. Ida-ne'e maka iha dia 1 de dezembro 2025, fulan ida ne'ebé últimu ba tinan ida-ne'e, soe hela lian sira-ne'e ba imi atu iha 2026. La'ós ha'u mak atu haree de'it imi servisu di'ak ka lae. Povu mak sei sente katak imi servisu di'ak. Povu mak sei haree imi-nia esforsu nu'udar atu nia oan. 2026 sei sai hanesan teste ida. Teste ida atu hahú 2027, imi bele hadi'a ona fundasaun ba atu hadi'a rai ida-ne'e. Ida-ne'e mak ha'u-nia mensajen. Hakuak boot ba imi ho respeitu tomak, ho domin tomak, ho fiar katak imi bele. Mak ne'e de'it. Aleinde ne'e, xefe governu mós kontinua husu ba traballadór sira iha RAEOA atu esforsu maka'as liután. Nune'e iha tinan 2026, bele atinje buat barak ne'ebé daudaun ne'e seidauk realiza. Ho nune'e maka povu Atoni bele sente dezenvolvimentu iha Oekusi, maske la'o neineik, maibé kontinua ba oin. No partisipa iha serimónia isar bandeira iha semana dahuluk fulan Dezembru ne'e, funsionáriu sira husi instituisaun hotu ne'ebé eziste iha sub-rejiaun Pante Makasar, Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno. Husi Oekusi, Imelda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.